Hnub no los nas tshaj plaws li, peb cov no tuaj lob ntxuag txom nyem tiag tiag. Lawv hnub no mas los nas quaj ntws dub nciab xwb, peb nkag pem zoov no. Hnub no peb tuaj lob ntxuag txom nyem tiag tiag li os. Ib leeg tau ib pawg ntxuag npaum no. Los av tshaj plaws na, nej saib peb cov ntxuag los av tim yij. Hav zoov mas nag tig pluag xwb. Tus tom no ib pawg thiab. Yog kuv. Ais, koj yog leej twg os? Koj yog Maiv Tooj los? Ais, koj yog Maiv Tooj xeem dab tsi? Ais, koj niam koj txiv los tsis muab xeem rau koj los? Li ntawd los? Peb cov ntxuag no txom nyem tshaj plaws li. Tiag tiag li os, peb tuaj lob ntxuag txim deb tshaj plaws na. Txim deb tshaj plaws li, hnyav tshaj plaws li. Hnyav tiag tiag, kev phem tshaj ne saib, pob zeb nkaus xwb na. Cov niag kev hav zoov no pob zeb tshaj plaws na. Pob zeb li pob zeb xwb, kuv twb tsis pom kev mus li. Pob zeb tshaj plaws na, lawv na. Ntxhab npaum no, ntxhab npaum no, nej saib, kev phem tiag tiag, kev phem tshaj plaws na. Tsuam sim txam kuv npleem cov niag pob zeb no thiab. Yog, txog siav li txog siav. Tsis ntsa hnyav mus txheej nas xwb lawm, nej saib, kev phem npaum no. Kev ces pob txag phem li no. Kev phem tshaj plaws li. Pob zeb li no xwb na. Txoj niag kev no tsis muaj kev li, yog qhov twg deg xwb. Ua, khob pos ko tseem yuav tsuab luag txog tes thiab. Txoj niag kev no twb tsis yog kev, yog qhov twg deg, kav lub no qhov twg deg mus xwb. Yog, sab tiag tiag li os.